Arkanı döndüğünde ben yok mu oldun? Bak vicdanının sana dokunduğu gibi dokunayım. Benim vicdanımda, yüreğimde rahat abla. Sen dert etme. Ondan mı koca odaya sığamadın? Bastığın her adımda yer titriyor. Suskunluğumu diyemediğimden, hak ettiğini yüzüne tüküremediğimden. Diyeydin, söyleyeydin. Kim tuttu seni? Bakaydın gözlerine. 20 yıldır yüreğine kazdığın her kelamı tek tek haykıraydın yüzüne. Diyemedin ama. Ağzına açsan öfken yerine hasretin dökülücü diye korktun. Kapıdan atmak için kolundan tutsan bağrına basıcından çekindin. Nefesimi tüketmeye hacet görmedim. Bize laf adam olana denir. Yüz karası soysuzlara değil. Senin soyun o. Düşmanın olsa kapıdan çevrilmez. Hele de yanında bebeleriyle bir kadınsa. Hiç yakışmadı sana Seyit Ali, hiç. Anam babam mezarında ters dönmüştür bu ettiğinle. Sağ ol abla. Bu yaşta anam babamdan sonra neyin yakışıp yakışmadığını bir de sen öğrettin bana. Beni ata baba o bilmedi. Dostumun önünde yüzümü yere düşürdü. Öyle bir evladın ne gönlümde ne de bu çatının altında yeri var. Etme Seyit Ali. Nereye gider çoluk çocuğuyla? Senin yüzünü döndüğüne kimse kapısını açmaz bilmeyin mi? Bunu seneler önce giderken düşüneydim. Seyit Ali. Abla, bak daha fazla yüreğini tüketme. Karadağlar için melek öldü. Ve ölümün ardından konuşmak bize yakışmaz. Eyvahlar olsun. Acı düştü ocağımıza. Ya kapıda yığılıp kalan meleğimi yanayım. Yüreği dağlanan nefsi almamı. Rabbim yardım etsin. Sana tatlı olan bitene duyunca ne olacak ki? Mithat ablasını çok sever. Meleğin konaktan kovulduğunu duyunca çok üzülecek.